Mogasumi ya mwanchu muligiriria bwegeta seni kia Ndizi TV Chinsa ni Isano na Ibere chabana mubaso chinga kitu yaleganire bano kurugaiga ase studio tukumanye na rare agendete gukoreka ase county cheto cha Nyamira na Kisii na boigo Kenya engima inyora rero ni chitariki 13 mutenyokane omwaka w'ekiri Ibere na 23 mwanchu muligiriria na manga agenderete gati yabo inyoranga ekyombekere gya Kisii County Public Service Board nigo kerebosyo bwe committee bunge ya Kisii aseritu kulia gatatu bagenderete gotegererwa inyora abo bisabo nigo baganire gwa kwa isiko kubwatekana na momocho amange ali babwatiranirie amonaro gati yabo kuri kemeremo abantu batabwatetie lichiko ayo munanda mange nagendete gukoreka sumtando ito o Facebook ekyagera Ndizi TV no twagete kambiga ali asamagacho ye County Assembly ya Kisii ayo munanda bono mwanchu muligiriria nabogo gendera gutobwatya wetera senchereria ya Facebook no sole Ndizi TV News Digital na begensemo ya YouTube otonyole buna Ndizi TV News kuirana ndabono asegeke kerbosyo egeren kumanye ayo munanda mange na kwareganiria senchera yobwenge Nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita kabamo na inche goika omoelio ekiagera na mange twakwariganirie asomo basoyo iga gocha kabono mwanchu muligiriria chingaki oboibi twarorire bogenderete kwena kigwa ase chinsemo ao mono ase chikanisa ao litukolia Jumanne niga baibi baso ase kanisa ya Nyatieko Central SDA Church na koibe binte binge gati abe vyombo byo muziki ebyo bisaine shilingi emilioni yemo nugutaibere na indema yaye bagaikase kanisa ya Kioge Catholic ase baikiranetie oboibyo bwengane yo nagenderere ko bwati wano moliketu bomangana maya Josephat Hamisi kolende ayanaro korwase kanisa ya Nyatieko Central SDA Church and omukatikisi bwa center yega ekoro ku St. Josephine Pakita Kioge Center ere anda Nyaburu Parish ase ritukolega na nyore simikoro ase mo watchman ito ase center yega nto wate watchman na nyora charinge saa 7 na 27 yega ngakere simionte bya abayibimba cha ase center yega batulire chispike chitogotumia ase center yega chispika Ibere speaker ya mere what 30,000 igo Ibere 60,000 igo tuli no moichano monene kiagera gutukubwa rero bogochugukia igo tuwaboka na konyora information inga abaibi igo bachichese kanisa yeito na inde bato ibera ebinto bye kanisa ebinge mono igekorrekananga baibi abu igo bachete botukwekere mbure gotwa bakatagoro murangwa bakarosie ngore nene sana bagaeta bakaigora bagasombe binte byo nana bakorrekananga mbabu ate Oboroire bumuchando gusumuchando kansa nigororekanire ko bumuchando monene Natalia se county ya Kisii yoka korende ense ya Kenya amonense ngima litukole igoro chinga kichietaro yo mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asensemo ya Nyalibali Masaba ejwere bunge abwase ale koligereria ngana kyumurobelyo bwo kwena no wechibasari kogendereta se chiwodi au asensemeyo na nyartko baga kwira libagali ya eliabena sokoboli abantu bonsi mona basubati asabatebetie banyara kwa bakogenda nyagitari mabwango gosegenkyo binenchereye moyo koligererigwa gosimba bwato muchando kansa yorobere nabayigo kansa yoriboro oyobero muchando monene nabasubati abange nigo bagusiria magima ase county ya Kisii kubwatekana no muchando kansa yorobere na kansa yoriboro nigo bayigaboletie abagaka gosabasacha kwenekia na barubon kwenda bare ase nyagitari koligererigwa bayigo gosimba bwato muchando kansa umwongera boko mukamambya nonyotara karabwa torobere rwao Loro seke gumiko kardeki keroro unye keroro gende nyagitari
abangina abake abana bako bonka barabugo chimbara afadhali bali mwakorere ko bonki mwakole orobere tukiye masai ku mirimo na kubeka chiguneme Ibere loro yenge tukeko kumwescha lazima soke kure bitumeme bozoboli osekende gyonza okobeka ege ntokere ko kwa aflatoxin esumwe wita abantu abandi amatanga ko bagusiga icyuma na alamisi atanyereke nyingima esenyenje ya kanse nyingi kitanchito na promise koroside amaliyobo ni maiteri mechando neroro kumekinde sure a system na ndikibikibere kimoja kusisato nabakonyo system ya soiri nali batayi mwara abantu bakuyibaga iganya cheki acha twaro mukungoyo ukorara na mukungoyo oyo ukabere oyo gatatu igento kireko ku pH ego chenji kuroso mukungoyo mo ochoso yone kubo cha kurara na mukao kwanyora kwa mwambukiri igento gekoro ku cervical cancer ensemo y'abalemi korwase chisabu county ao ase county ya Kisii abo berigetia somoro bali obwo kwenyorera obwoyo bwerigori rya inse gose subsidy fertilizer nigo bono be murunganeirio bokorerio bobe ase kiganche kenene igasomo cy'obusongo korengana n'abalemi abo nigo batebire nchero obwoyo bwo kwenanwa nigere nchere tarikogokia kero bono baburire serikali enene amana serikali ya county ya Kisii weswanania na kugayana obututukanu bogenderete kwenekigwa ase kiganche kyo muri kito dipon na gendete kubwati roboti urukurende ekinacho gusebingati ebirengererio by'abalemi abo bari kwenyorera obwoyobo banyora dichi message batebi ubaichega bache kuya moyo bache chibu a weekend mabanya kanyora moyo bono ituna abalemi otokumitina moyo yanga yakwenda kikwanyora message iye minutina obwoyo bwa ubwatumire serikali igona botokumitina management ya iga Kisii serious board iga Kisii branch na iya moya yakogen kurutumaine na botokunya gocha tinda nyora bwo wana botokuto boyo mbororo chimese jinchiche lakini mayo tarakora ndundura nyora bwo bari bono baturiete ngiyo boyo botaje bakagisa county tobonyorera roro ibato cyane transport gocha ande koreka nga kigali kiriyo cya buti ya moyo kuruma moyo kori keresta oja gwate gunaberu kokoira ayane aronga yaje babeirega igakora tumaine mpaka lero togoche siororia toira ne transport togotumia kakiwa kasi asebale tigabasoke batotebingi kagenderete egera tumanye ngaingi togokora kaki nono mugabano itasare tigasoke gochaga iga amanye mechanda bali mibagoetera twachandekire korutwagachete korusa 12 korusa 11 magega yumuraibwense Dr. Ruto komochora Douglas Kanja Kirosho Ochakabo mokonyi bomo Inspector General Abwigoro bono litikolia lero Kirosho nyarire kobaka gutianiwa bosio bomo na chibi no moneno muswati Martha Koome asabaigo mo Inspector General bwabanyanyimbo Jafet Koome anyara kobaka wikirana ase umuyegoyo Kirosho nigo alire ira yogochago cha kemirimo abo asatebire na chekobwaterana nensemo y'abanyanyimbo kwenekia obokoreri bwikiranire buna boganeirie chingake cyo muswati Koome nigo boiga motebiri abwate katiba bwikirano chingake wikirania amagania ye gusemirimo yaye nigo boigo aruro murobiri mwikirano bunana kia serikali ebangete gocha kobwaterana amone byombe by'abanyanyimbo amone byombe by'abigambiro gose judiciary kwenekia buna obokoreri ngwikirana bole asenchira engororo. Douglas Kanja Kirosho, having been appointed member of the National Police Service Commission, do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution. What we are doing now is to ensure that we have a system that links us with all the critical agents we work with. Tomorrow, we are launching the e-filing in Mombasa, and it is already interlinked with the ODPP. The next phase will be also to link the police.
umetuahidi ya kwamba very soon vile polisi walikuwa nabeba Okare's book, the famous OB, tunaibeba tunapeleka kotini kama ushahidi. Umetuahidi in the very near future we shall be linked such that electronically. Mwanchu muligereriana mangana ye chigosori korwase birubo bye chigosori Captain 001 Ndemo Steven nigagutumanya buna chigosori ase chiskuru choboroso gose primary school sports ase level ya county nigo chigendrete gokoreka segetie kenene ye chigosori kya Gusii stadium abwase mulikita agendrete kobwatia orobotyo rukorende aya naro agendrete korwase getie kyo kya Gusii stadium. Ekono ndemo omari isesa Naram arasa yang Prononi Pasal-pasal Evan Sudandi Burangi shot puts Alex Manani Iruma is a south Moses Oteo Ikigo Boys Marani Wademele. Tafadhali team managers wanafunzi hao walete kwa viti vyao. Mr. Saru kwa vice chair. Mwalimu Saru tafadhali vice chair. Asante wanafunzi wale ambao wamesikia wito wao kwa kukimbia. Wale wengine wanapata ujumbe tafadhali walipiwe waje kwa haraka. Mwanchu muligereria nigo tukumanyigwa buna korwasa magacho ye county assembly ya Kisii eyo yabwate committee korwasa nsemo yaba MCA au bare gotegerera igoro yabo bisa korwasa kyombe gya Kisii County Public Service Board igoro ya mamocho baswerere na rogwikirania asugotabwatia amachiko buniganirie nigo igikare kyo kyanyareko bage guteneniwa naende oikari tukolia ankyo ijuma Chinsa isato nenusu igobono igikare kyo nakyo kyarenge kegenderete aliase Kisii County Assembly kurende gya sukiwe oika lituko lya ankyo Chinsa isato. Keroto gusuko mutubono mwanchu muligereria omwaziri bwechisemi Ezekiel Machogu nigaikire bosyo bwebunge elyo chakwiraneria amabolyo igoro yobokorari anene korwase wizara yechisemi gati yali akageire guchakwiraneria ngamo no kungainereria kwa matemo manene yo mwaka bwechirwa Ibere na 2022 ayo atebekanete buna chiskuru chinyinge nigo chanyartikoba chikoiba amatemo ayo na aragendrete kurende tigatotegerere nkwana ya yo mwaziri Ezekiel Machogu. I think not only in your constituency but quite a number of other constituencies we were flexible in this. We have been able to reconsider, so numbers have gone up. The original list we have continued revising as we get requests from various members of parliament and other local leaders. So that one will be done, including the 18 that you have mentioned. Chairperson, I also want to confirm that the government has been undertaking the school feeding program for quite some time now, particularly in the arid and semi-arid counties, which are a total of 26. You know, the funding which you have been giving us has actually not been adequate. Like this financial year, the amount of money that you gave us was 1.96 billion, but we thank you as members of this committee and the members of parliament because you have been able to reconsider that, taking into consideration the enormity of this particular problem, because apart from 26 counties, there are so many counties now and so many informal settlements where we are having the same kind of problem like we have in the 26 counties. Omorugi bwomokonyi bwomorai bwense Dorcas Rigathi nigo asangire
na kubwatirana n'abamenyi kurose county ya Murang'a anene abaibuli bali babwata abana babwata umuchando obwodi odsim abo asatebira abaibuli abumba gwenerete gusirwa ekiagera komenyana abana babwata umuchando yo nigere mechande menene kigima nigatebire gwe ikemero bili mekeranu ebekwe eliyo kobakonya abaibuli abo amo n'abana babo. What you have done is tremendously good, but I'm thinking in this country we must start advocacy so that the families of people with autism, they should be considered for some stipend of some sort. Because every time there is a condition in the house, it is the mother who will be left at home. That would be something that the government will be looking into. The other thing that we need to look at is to have a serious facility for people with autism and cerebral palsy. Nigo igo mugavana bwe county yo Irungu Kang'ata nera semiria baiboli alibobwata abana bali no muchando yo autism mbaba isa kobisa abana kurende kobasokia bunencheremo yo kubakonya chingakie cyo baiboli bali na abana bo nigo bagokeire getambokero netaro yo morugibwo mokonyi bo muraibwense asibatebire obeire nebisyo asokubaletero bokorali ange na asibale. If you have a child with autism, please do not hide that child. Bring that child to the hospital. If you have a disabled child, bring that child to our hospitals. We have now opened up one of the best physiotherapy center in Murang'a County. It is well stocked. We are going to give you the best care. Itatusaidia sana kuleta watoto huku therapy. Inawasaidia. Tunamshukuru sana. Saa zingine tunaona watu wengine wakipata watoto kama hawa wanatupwa na mabwana zao. Juu umepata mtoto wako na shida. Kwa hivyo hataki kukusaidia juu uko na mtoto wako na mashida. Anaona utakaa hapo. So unaona kama kuna mtoto huyu huwezi hata job. So unakaa hapo unamtegemea. So anaona juu ya kumtegemea anaona tu akutupe. Tulikuwa tunaenda therapy bali sana. Mwanchu muligereria na mangale kulinda sengencho ye chingaki na ende asemese chikoraga Chinsa 10 no chiko yaleterwa asenchira yobwenge gati yabo na alebo na babwatani bekia makia UDA ba nyariko bakomobole Dr. William Ruto korwa sensema yo wasinigishu ko bainyora ase serikali yabo chingaki tinyomba chirigoliria inse gose affordable housing tinyombe echo chiabeire tayare ase county ya Mombasa morobele yora chakiwe bene lituko lya Jumamosi na mango mwanchu muligereria tobaise gusuka kurendete gwakangambia mono asibali mwensi mwato bwatire gwetera senchira yemitandao na bayigo gwetera CTV channel oleto bwatera na komo kwenekia kwa enyo ronsi gwetera senchira ya mariogine chibicha amone nsemo yemitandao nigakorwa Abigail Nyanchama na inchini gwankoro kwa Sara Nyarangi Ontita.